Kumpipate Nihna bung 23. Josia in biakna diklou a hihsia. Huan kumpipan mi a sawla, a kiangah Juda leh Jerusalem khopia upa tengteng a samkhawm uhi. Huchiin kumpipa Juda gama mi tengteng leh Jerusalem a mi tengteng toh, siampute leh zawlneite toh, mi tengteng toh a neu a lianin Toupa in ah a hohtou ua, Toupa in ah a kimu thukhun laibu tuangthu tengteng a bil ua zakin a sim uhi. Khuam zulah kumpipa a dinga, huai laibu a tuang thukhun thu hihkip dingin lungtang tengteng leh a kha tengtenga Toupa zui ding leh a thupiakte, thu theihsakte, a dan thusehte zui dingin Toupa maah thu a khonga, huchiin mipi tengtengin leng a kunpih uhi. Kumpipan siampu lianpen Hilkia leh a zoma siampu kongkhak ving mite kianga Toupa temple sunga Baal, Asera leh vana om tengteng adia kibawl tuium belsuan tengteng lakhe vek dingin thu a pia hi. Huchiin Jerusalem polam Kidron munah huai tengteng a hala, a vute Bethel ah a paipih hi. Milim pathian bia siampu Juda kumpipaten Juda gam khopi mun sangte a Jerusalem kima gimlim hal dia a na seh uh a tawpsaka Baal adia, ni adia, kha adia, aksi adia, van adia, vana omte tengteng i adia gimlim a hal mite leng Toupa in a Asera pen Jerusalem polam Kidron luiah lakhiain a hala, a sik nen gawp a, a nenin vantangte hanah a theh hi. Asera adia puan gan numeite omna Toupa in kianga pasal kizuakte omna inte a phel vek hi. Juda kumpipa apan siampu tengteng a pikhia a, siamputen gimlim a halna uh Geba apan Beersheba phain a hihbuah veka, khopi kongpi veilam panga om khopi ukpa Joshua kongpi ah a luta, kongpite a a mun siangthoute a chimsak hi. Mun siang siampute Jerusalem a Toupa maitamah a hohtou kei ua, himahleh a unaute uh laka tanghou silngou sohlouh a ne uhi. Tua kuamahin a tapa hiam, a tanu hiam Molek kianga meia paisuaksak nawnlouh na dingin Hinnon suante phaizangah Tophet a hihbuah hi. Toupa in lutna a in huang sunga kumpipa in vengmi Nathan-melek Dantan chin a Juda kumpipaten nisa adia sakol a piakte uh a halmang vek a, nisa kangtalai meiin a hal hi. Ahaz in chial tunga Juda kumpipaten maitam a bawlte uh leh Manasseh in Toupa in huang sung in tual nih maitam a bawlte kumpipan a hihchim a, a hihnen veka, a nente Kidron luiah a pai hi. Jerusalem maah tatsiatna tang taklam panga Zidon pathian kihhuai mahmah Ashtoreth adia, Ammon suante pathian kihhuai mahmah Khemos adia, Ammonte pathian kihhuai mahmah Molek, Israel kumpipa Solomon in mun sang a bawlte kumpipan a hihbuah hi. Milimte a hihtamsak veka, Asherah a hihpuka, huai munte ah mihing guhte a koih hi. Huailou leng Israelte thil hihkhialsakpa Nebat tapa Jeroboam in Bethel a maitam leh Israelte thil hihkhialsakpa Nebat tapa Jeroboam in a bawl mun sang huai maitam a hihchim a, mun sang mei a halin a sik zana Asherah a hal hi. Josia a kihei a, tanga hante a mu a, huchiin hana guh a va lasak a, huai thu Pathian mipan ana gen Toupa thu bangbangin maitam tungah a hala a hihbuah hi. Huchiin aman, hiai ka muh kua suangphuh ahia, a chi a. Khomiten Pathian mipa Juda gam apan hongpai Bethel a maitam tunga tua na hih a, na genkhawlpa han eive, a chi, chiin a hilh uhi hi. Aman, bangmah chi kei un, bangmah chi kei un, kuamahin a guhte la suan kei uhen, a chi hi. Huchiin a guhte Samaria gam apan zawlnei hongpaipa guhte toh bangmah a chih kei uhi. Israel kumpipan Toupa hehsak dia a lam uh Samaria gam khua a mun sang in tengteng leng Josia in a suanmang a, Bethel a a hih vek bang geihin a hih hi. Huchiin huai a mun sang siampu tengteng maitam tungah a that a, huai ah mihing guhte a hal a, Jerusalem ah a kik nawn ta hi. Josia in Paikang Kut a zang. Kumpipan mi tengteng kiangah, hiai thukhun bu a tuang bang in Toupa Pathian adingin Paikan ankuang zang un, chiin thu a pia hi. Israel tunga vaihawm miten vai a hawm ua, kipan Israel kumpipa tengteng, Juda kumpipate lal sung hun tengin huchibang hial Paikan ankuang a zang ngei nai kei uhi. Kumpipa Josia a lal kum 18 kum in Jerusalem ah Toupa adingin hiai bang Paikan ankuang a nei phet uhi. Josia in a khek dante. Huai banah Toupan in a siampu Hilkia in a muh laibu thu tuangte a kipsak theihna dingin dawi aisan siamzawlte, bumsiamte, pathian lim, Juda gam a Jerusalem a thil kihhuai a muh tengteng Josia in a hihmang vek hi. Mosi dan tengteng a lungtang leh kha tengteng leh hatna tengtengin Toupa pom amah bang mahmah ama a kumpipate kuamah a om kei ua, a nungin leng amah bang kuamah a om nawn sam kei hi. Huchipiin leng Toupan a thangpaihna kumpipa thupi mahmah Manasseh in a na thangpaihsakna tengteng ziakin Juda tunga a thangpaihna a kiheisan kei. Toupan Israelte ka suanmang bangin Juda leng ka muh phak louhna ah ka suanmang sam dia. Hiai khua ka tel Jerusalem ngei leh huai a in ka min a omna ding ka chih ka paimang ding, a chi hi. Josia vaihawm tawpna. Huchiin Josia tanchin dangte, a thilhih tengteng, Juda kumpipate a khangthubute a tuang ahi kei maw? Amah a lal laiin Assuria kumpipa dou dingin Euphrates luipi ah Aigupta kumpipa Pharaoh Neko a hoh tou hi. Kumpipa Josia in amah a na dou a, aman a muh takin Megiddo ah a that hi. Huchiin a sikhaten Megiddo apan a luang kangtalaiin a paipih ua, Jerusalem ah a lutpih ua, amah a han ah a vui hi. Huchiin huai gama miten Josia tapa Jehoas a pi ua, thaunilh ua, a pa sikin kumpipa in a bawl uhi. Juda kumpipa Jehoahaz. Jehoahaz a lal pat tungin kum 23 a upa hi a, Jerusalem ah kha 3 sung a lal a. A nu min Hemutal, Libna a Jeremia tanu ahi. A pipute hih bangin Toupa mitmuhin thil hoihlou mahmah a hih hi. Pharaoh Neko in Jerusalem a vaihawm thei nawnlou dingin Hamath gam a Ribla ah a koltangsak a, huai a gam uh dangka talent 100 leh dangka eng talent 1 siah a kepsak hi. Pharaoh Neko in Josia tapa Eliakim a pa Josia sikin a lalsak a, a min Jehoiakim chiin a kheksak hi. Jehoahaz bel a pi mang a, Aigupta gam ah a pai a, huai ah a si ta hi. Juda kumpipa Jehoiakim. Jehoiakim in dangka leh dangka eng Pharaoh a pe phot a, himahleh Pharaoh thupiak bang a dangka a piakna dingin a gam siah a liausak hi. Pharaoh Neko kianga piak dingin hichi michih liau dia a seh zah chiang bangin, huai gam a mite dangka leh dangka eng a liausak hi. Jehoiakim a lal pat tungin kum 25 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 11 a lal a, a nu min Jebuda, Ruma a Pedaia tanu ahi. Huchiin a pi leh pute hih dan bangin Toupa mitmuh in thil hoihlou mahmah a hih hi.